Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ulôn ingin teumanyong bak Ayah bacut. Masalah poligami. Masalah poligami nyan, Ayah, seandai jih ureuëng agam dilakée izin bak tanyoe, hana tajok izin untuk meunikah, kiban huköm nyan, Ayah, seulanjut jih? Peue tanyoe meuteumé syeuruga peue hana? Masya Allah, bukan. Sip, sip saboh pertanyaan ureuëng inong. Ka sip saboh, eh? Ya, ya, ya. Oke. Kamoe persilakan. Ibarat tanyong nyoe, tabi idin keu lakoe poligami. Meunyoe geulakée idin lé lakoe, hana tabi idin, peue tamong neuraka apa? Meunyoe lam huköm syariah, seubeuna jih hana urusan idin ngon hana idin. Ha. Man tinggai ureuëng agam geutijeuet atawa han agam. Yo, yo, geupeurumoh geuh, ka geuh han geutijeuet, hana cedeh. Ha. Mami hana ya, beujadeh ju. Nyan terserah pribadi masing-masing, kan? Cuman meunyoe geuidin, karena hal nyang paleng brat bak ureuëng inong nyang kana lakoe tapi. Bak ureuëng inong nyang kana suami nyang paleng brat nyang keuh diduaka, dipoligami. Keu bak ureuëng hana. Keu bak ureuëng gohlom na nyang kana. Artinya tidak sesuai dengan seleranya, nafsunya. Salah satu jalan masuk syurga pun neupeugah lé Allah, "Wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa." Siapa yang takut kepada kebesaran Tuhannya dan melawan selera nafsunya karena Tuhan, karena Allah, "Fa innal jannata hiyal ma'wa," maka syurgalah tempatnya. Kalau mau ke syurga, lawan selera, tidak dipoligami. Terima saja, saya ingin masuk syurga. Tinggai piléh kan? Nyang bék na peusalah-salah ureuëng agam geupoligami. Karena ureuëng agam watée geupoligami ngon ureuëng inong, tika ngon ureuëng agam. Nyang tham ureuëng inong, nyang tem pih ureuëng inong. Ya kan? Hai nyang tham ureuëng kana, nyang tem ureuëng nyang gohlom na. Maka kadang tem hana toleran. Ya. Tanyoe kana meudeh. Keusayang keu ureuëng gohlom na, hai tem si cakro. Lagi pada peugah, maka keu lagée nyan lu keu peusalah droe. Nah, keu lagée nyan. Nyang keu lagée nyan geupeugah lé ya. Ma meunyoe talawan nafsu, tamong syeuruga. Meunyoe hana, meunurot nyan teuma. Lagée jadual ka poh padub. Jadi alhamdulillah, lôn pike ayah ka meumada. Kiban mak-mak ayah-ayah ka jeuet kon? Alhamdulillah, kamoe serahkan balik bak ayah supaya acara nyoe geututupi lé ayah, lheueh nyan barô tasambong deungon acara nyang laén. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.